Alright lads. Tá mé in ann ruainne beag dul siar a dhéanamh anseo anois ar aghaidhchló, bonnchló agus taobhchló. Tá ceist maith anseo. Just le haghaidh inniu, tá mé in ann an cheist seo a dhéanamh. Tá seo feiliúnach le haghaidh an dá leibhéal ard agus gnáth. Tá sé ruainne beag níos deacra ansin de réir mar a théann sibh ar aghaidh. Ach an ceann seo, sampla maith é mar go gcaithfidh tú an bhfeiceann sibh an fuinneog seo anseo lads? Chun é sin a tharraingt caithfidh tú dhul agus is dóichí an bonnchló nó an taobhchló a tharraingt i dtosach mar tá toisí anseo agam 10, 20 agus 10 ach caithfidh tuiscint againn níltear sin ag dul suas díreach mar sin tá siad ag uillinn anseo. Now cén uillinn atá siad ag? Bhuel tá's agam go bhfuil sé seo heicseagánach mar chruth so ciallaíonn sé sin go bhfuil na toisí ag dul ag uillinn 60 seo anseo. Cén áit a bhfeicfidh mé na toisí sin? An bhfeicfidh mé san aghaidhchló iad a bhreathnú isteach anseo? Ní dóigh liom é mar go bhfuil siad is dóichí claonadh siar uaim mar sin. Sa taobhchló, tá's agam go díreach cén fad sé uaidh sin go dtí sin anois sa taobhchló, nach bhfuil? Feicfidh sé, té atá ag breathnú isteach anseo, Feicfidh sé na toisí 10, 20 agus 10, so tá's agam go bhfuil sé ceathracha uaidh sin go dtí sin. So gabhfaidh muid ar aghaidh agus testfaidh muid leis. So an aghaidhchló, bhfuil mé in ann an aghaidhchló a tharraingt? Hmm. Níl, déanann daoine botún, is deir siad, ó, tá sé sin ceathracha uaidh sin go dtí sin. So ciallaíonn sé go bhfuil sé ceathracha uaidh sin go dtí sin, agus déanann siad an botún go bhfuil sé seo ceathracha ar airde ach níl. Níl, tá sé níos mó, níos lú ná sin ar airde agus an áit a chaithfeas tú é sin a dhéanamh ná sa taobhchló. So tá's agam ag breathnú isteach sa taobhchló, just tarraingím anseo arís ar sketch gairid anseo. Quick sketch. Tá's agam ag breathnú isteach sa taobhchló go bhfeicfidh mé an cruth seo anseo agus tá's agam go bhfuil sé ceathracha uaidh sin go dtí sin. So, táimse in ann a dhul agus é a tharraingt. Anseo, so tá's agam gur hexagon atá ann, so uillinn 60 céim ag an hexagon. 60 agus 60 ansin. Cén fad sé uaidh sin go dtí sin? Bhuel, tá's agam go bhfuil sé ceathracha uaidh sin go dtí sin. So tá, caithfidh sé a bheith ceathracha anseo mar hexagon rialta atá ann, so na taobhanna uilig an fad céanna, nach bhfuil? So ceathracha arís, 60 céim, trasna ceathracha, síos. Agus beidh sé seo thíos faoi anseo. Nó tá an ceann sin off ruainne beag, beidh sé sin ruainne beag níos fearr. Uillinn 60. So sin é ansin. Anois, má thoisigh mé in airde. Tá sé sin ceathracha, agus tá sé sin ceathracha, an gceapann sibh go mbeidh sé sin 80? Níl, mar tá sé seo ceathracha ag uillinn. Mar shampla, má tharraingímse líne anseo ag agus tois ceathracha, níl sé ceathracha ar airde, no way. Tá sé níos ísle anois. Mura bhfuil sé ceart ingearach ní bheidh sé ceathracha, so tá's agam go bhfuil sé ruainne beag níos lú. So seo in airde. Is cuma cén tois é féin anois, tá mé in ann a thabhairt trasna go dtí an, oops, go dtí an aghaidhchló. Agus tá's agam mar sin go bhfuil taobh an aghaidhchló ansin, tá fad an aghaidhchló, tá, breathnú ar an leabhar, tá sé 135. Is gabhfaidh muid fad leis seo, tá sé 135 uaidh sin go dtí sin. So sin é sin, déanta ruainne beag níos slachtmhaire, beidh sé sin á tharraingt le I gceart, táimse off ruainne beag. Agus anois, tá's agam an fhuinneog anseo atá air, nó is dóigh gur pacáiste beag é. Ó yeah, pacáiste le haghaidh sliotar, a deir siad. So tá fuinneog beag anseo air, agus tá sé 20 isteach chaon taobh, so tá's agam isteach 20, beidh líne sin 20 arís, tá's agam go mbeidh sé ansin. Now, tá sé ag rá go bhfuil sé 10, 20 agus 10. So má théimse 10, 20, Agus 10 treo os a chionn. Hmm. So níl sé sin ag oibriú amach. So cén áit a chaithfeas mé é a dhéanamh? Any ideas, lads? Meas tú an mbeidh sibh in ann é sin a chríochnú, sibh féin? Agus an bonnchló thart ansin. Cén chaoi a dtarraingíonn tú bonnchló? Oh, oh yeah. Alright, tóg síos na pointí seo. Tóg trasna iad. Agus tá cruth an bhonnchló mar seo. Sé seo tarraingt an-gharbh, very rough. Beidh sibh féin in ann é a dhéanamh níos slachtmhaire lad. Alright, triailigí é sin a chríochnú le haghaidh Dé Máirt. Ceann beag simplí ach tá an coincheap nó an concept an-mhaith anseo. Cén chaoi le haghaidh an fuinneog sin? Cén áit a mbeidh an pána beag gloine sin nó plaisteach sin ansin? San aghaidhchló beidh sé anseo. Cén áit a mbeidh sé sa mbonnchló? Cén áit a bhfuil sé sa taobhchló? So úsáid é sin a leaid chun an cheist a fhreagairt. Sé inniu an chéad lá de Bhealtaine 2020 Covid-19.